Hey, ¿qué onda, mi gente? Pues miren, siempre pasa esto. Yo les digo, no les pongan monedas de 10 pesos a las máquinas, pero bueno, el día de hoy no tenía cambio, así es que le tuve que poner una moneda de 10 pesos. No sabía si tratar por el tigre o esta alpaca, pero nos fuimos por la alpaca y fue un agarre muy certero de esta máquina Muñelocos Mini. Salió la alpaca, pero nos quedaba crédito en la máquina, así es que dijimos, bueno, vamos a tratar este tigrito. Ahí estamos tratando de centrarlo bien, bajó la garra. La verdad, yo sentía que era un agarre muy bueno. Como pueden ver, lo levantamos, pero se abrió la garra. Ahí digo, se abrió. Pero bueno, nos pudimos llevar esta alpaca, así es que quédense para más videos.